Club Junta, building better Africa. Malawi don't say Chigochi no Chakumazulo. This is Comrade Ntanywa Balimpopo FM program ija imene anthu ambiri amaikonda program imene anthu ambiri amaitamangira program imene timaichula kuti nkhanga zaona program imene imabweresa zinthu zimene zili zobisika zinthu zimene ena akuzitenga ngati kuti akhoza kupindulira pa Malawi. Limpopo FM imabwera ndikwaziwisa Malawi kuti kunjako kwa kwanji. Dzulo litu timanena kunena kuti ma truck 7 amene anyamula ma ballot paper kupita nawo ku Mozambique. Ena amanena kuti propaganda Ntanywa kunama koma anthu ena sana zitenge zimene zichangati zongocheza yayi anthu amene amakhulupirira chifukwa anthu amafuna tu ukanena lero tsiku lomwero chioneke chinthu chichi. Koma ifeyo timati tikanena chinthu lero zikhoza kuchitika mawa zikhoza kuoneka siku lina. Mwachisanzo lero ku Mount Sochi kuseri kwa Mount Sochi kumene koko Moses Konkuyu anaitana anyamata amaskini ndi anthu ena amene akufuna kuagwirisa ntchito amapereka ndrama yokwana 150,000 kwa chinyamata amenewa akuti cholinga DPP ikamapanga msonkhano mu mzinda wa Blantyre anyamata amenewa ndi amene azitenga miyala azitenga zikwanje. Moses Konkuyu amapereka 150,000 kwa chinyamata. Unfortunately anyamata ena amene amakonda Limpopo analali komweko ndipo alandira nawo ndramazo. You see how stupidness it is. Samaone ngati pamalo pamene tilipo toka iyayi pakumakhalaso anyamata pamene pantola nkhani ali Limpopo. Choncho Malawi ndikufuna ndikudziwiseni kunena kuti Moses Konkuyu lero anali kuseli kwa Mount Sochi kumene kukuli timati isiti Malawi Sun anali kumene koko ku Malawi Sun ndachi nyamata maskini Blantyre amapasa 150,000 ndicho linga chonoti azisokoneza misonkhano. Zimene zizochitika live ndipolo anyamata amene anali kumeneko amene angamve program ya nkhanga zaonayi akhulupirira kunena kuti ndizona. Ndi chimozimozi dzulo tinayankhula kunena kuti magalimoto 7 agadano aku Mozambique. Magalimoto 7 aku Mozambique amene ndiolembedwa kuti gadano. Magalimoto 7 amene kuti agadano anyamula ma ballot papers anthu ena to anathamanga ndikukapeza magalimoto ndikukajambula ndipo ambiri taonaso pa social media amene tili kumodzi amene sitinamve tatiyeni timvere limodzi. Akuluakulu mawa bwino m'magulupu muno Ntanywa ananena kuti pali galimoto zokwana 7 pano pamaonekera green matraki okwana 7. Akuluakulu mawa bwino m'magulupu muno Ntanywa ananena kuti pali galimoto zokwana 7 zooneka pano pamaonekera green matraki okwana 7 olembedwa kuti gadano matraki ajandi amenewa
mene mkuwaoneraja tinachoka kudeza usiku ujazulo chamma 25:09 PM tinathamangira magali moto tinakafika kuchiponde malire ya Malawi ne Mozambique kumene kwapezeka kuti gali moto zokwana 7 zonekedwa maonekedwa green mene mukuoneramu ndi zimene zatenga mavoti oti avotedwa kale mavoti wafuna kasunge cholinga azapange central inake mene mukuoneramu ndi mene mumu magali moto ndi amene wawa alembedwa kuti Gadano manambala plate yake ena ndi ZG 3000 ina ndi ZD 9200 komanso pali ina yalembedwa ZH 6506 magali moto amene waulembedwa kuti Gadano ndi amene atenga mavoti oti magali moto akuchoka pa chiponde kumalowera ngati cha kumazo ambiki kuzera pa mandimba sinje akati choncho gali moto ina zikudusa muzi wa Nyanya ikupita kumpanda kwena kwake kumakasiya mapepala amenewo ikachoka ikumapita oti mukuva sound pasipo ni gali moto zonena kuti zina zikunyamuka ndithu zikumakatula mapepala amenewo awa ndiye gali moto zizalembedwa kuti Gadano ndiye ndifuna kuti muone video ibwinobwino maonena kuti Gadano magali moto alipo kwa na 7 muone sisi kuti zimene amanena atanyiwa zija ndizoona ndiye ndikhala pafupi ni magali moto koma sintankula chilichonse cholinga anthu asandive chifukwa alipo mpano mene mukuoneramu ndiye gali moto zizalembedwa kuti Gadano manambala plate yake ndi amene ndofuna kuti muzione gali moto ibwinobwino ndiye muzione tanyiwa kamalankhula zoona ndamazwa gali moto zalembedwa kuti Gadano ndi zimene zamamina atanyiwa zatenga mavoti oponjaponja matraki yake ndi amenewa winasa kuna bizeni Dia gatero basi umpeza wina akubwera apa wabwera ina activist wano amene ndi malankhula zoona sijankhula zinthu zopanda umboni ife timapita komweko kukuchitika zinthu kukapereka kulankhula zoona abwereso wina apa ine koma ndine DJ wakuti ine amene ndi malankhula zoona na ma-activist ena asichifukwa kuti anabwera ndikale ndiye azizitenga ngati iwoni madolo zikufanana zulorira nenedwa nkhani imene yani we mapropaganda apajandu wa DPP ntanyiwa apajandu wa DPP lero zatuluka ndiye kamayankhula ngati ena fiti mathakungu yankhula kuti ife timaona kuti zawo sitimavulika kusegula atikula ndani awo sitimavulika kusegula timathakungu wadziwa kuti awa ndi activist a DPP awa ndi ma-activist a UDF awa ndi ma-activist a MCP koma zolankhula zawo ngati ena fisi timasegula atu ayi sitimamvesera chifukwa timazoza kuti palibe janzeru chimene tipezemo timamvesera zibetu zoti chimene nditamve umu mawa ndikuja ndichiona chichitika ndiye timamvesera nkhanga zawo ndiye timamvesera the DC ndiye timamvesera wabakili mu Rose TV chifukwa timazoto tikamvesera zimene zozo mawa ndikuja zimene zanenedwa mmene zikhazi kuchitika tikuziona pa ground mofaya ntanyiwa yomweyo gali iwe mabwesera Rimpopo ndi comrade Katanyiwa nkhani ndionena kuti magali moto timanena aja anthutu anachoka kudetsa mpaka kukafika kuchiponde ndi kukapeza magali moto tikamanena Malawi muzikhulupirira chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndi yankhule zitsiru izi pali zitsiru zimene zikuzitcha mazibusa a profit a Austin Liabunya amene anathamangisidwa ku South Africa chifukwa choma abera anthu kumanama za profit amene a profit Austin Liabunya a Reverend Saki Kawalala Apostle Joseph Eziwa Reverend Matilda Matabwa Reverend Vasco Chipapa Reverend Tembo Reverend Piton Kisamba
Pastor Esa Ubanda, akuti some prophet wa Chizimai Chimwemwe Kalua, Pastor Opre Masinga, Reverend Madaliso Rexi Chitekwe, Mazibusa amene ali related ndi achakwera apasidwa ndrama ichayokwana na 5.8 billion kufufuza akuti presidential initiative on sustainable community empowerment. Sasi Mazibusa amene akupwetikiza as Kristo wao 5.8 billion akapitanso kuchali chiko tikaperekeso ife chopereka atengeso chokujajo azikadya ndi mabanja awo. Mazibusa ajera amene ali mdziko la Malawi akaima pagome kumayankhula ngati kuti akuyankhula zona zenizeni kumbali kwa kupita kumakatenga ziphuphu zimene zindi ziphuphu Bible linanena kuti aliyense azaje tukuta la manjake limene liti tukuta. Izi ndi ndrama za Malawi zimene zikanayamba kukonza msewu wa kumakanjira zija zikanakhala zimenezi koma mwazitenga mkumaka zija ndi mabanja anu. La Mulungu likakwana Yehova mbusa wangadi ndilibe kusowa. Sasi mulibe kusowa. Sizo Richard Chimwendo Panda amaimba kunyimbo ife tisapita kumwamba posachedwa atantuma muntu kutenga futi kuti akamuphe a Kristu afiti opempera. Ku Nigeria Malawi kumene kwapitidwa kuja zavutako. Anthu amene anapita ku Nigeria kuja kulibe chabwino anapita kumene kuja popita amanamizana anapita kunamizana kunena kuti akupita ku Nigeria kuti akapeze ma expert amene angakwanise kukonza machine aja asthmatic. Unfortunately palibe chimene chachitika achakwera nyamukani zibwera nikoni akakhala nzano ndenduyo wafa wamwalira Kagame zibwera nikoni ma tactics onse amene mukuyeserera kuti mubere chisankho sagwira. Mizimu ya anthu 8 cha mizimu ya anthu 9 imene ili pamutu panupo kulikonse kumene inoyo mukupita ndendi kumvera chisoni mbale wangayo wakusatirani kuti minyama ya Chilima ndikudziwa chifukwa chonoti pacha Chilima anali ndani wake samagwirizana ne minyama ikusatirani kwina kulikonse kumene mukupita palibe chabwino chimene chikuchitika. Nyamukani kuoni zibwerani mwangononga ndrama machine asthmatic aine ake amene anakonza machine amenewo analephera kwa akonza. Ndipo ku Nigeria ako auza kunena kuti ngati aine yake amene anakonza machine amene wawa alephera kwa akonza ife we cannot do anything. Nyamukani zibwera nikoni kapena zupitani mukanyamule maliro anzanoyo mupite mukaperekeza kulibe kubera chisankho chimene chocho ndiye mudziwe mufune musafune kulibe kubera chisankho. Maplani onse amene akuchitika ife tutikhala tikukulondolani ndipo sitisiyana mpaka sikulo la pa 16 choncho chigawo cha kumadzulo kuno Amalawi ndifuna ndikuziwiseni anzathu amene apita ku Nigeria chabwino palibe kumeneko zinthu zavuta ma expert akuvuta ndi akuyesa kukakamiza kuti mwina angotengabe wina aliyense azangoyeserera koma ndeta ati corona Amalawi tamufinyana. This is Comrade Mtanyiwa Parimpopo FM chigawo cha kumadzulo.
programu yanga ya kumadzulo kuno akundipasira ndi aja Dr. Yoko. Dr. Yoko ndi Dr. watu amene amachirisa matenda aja, matenda osiyana-siyana ali kango, mauka, komanso amathandiza mankhwala akusowa kwa banja, amene sabereka amathandiza, komanso amene akufuna ma promotion kuzintchito, komanso amene akufuna kuteteza ndrama, komanso kusirika nyumba, kupangira YMCP wapacha akangomva tu akumango kutamangira. Ine yanga ndiye aisirika kale Dr. Yoko. Yanga aisirika. Yanga Dr. Yoko waisirika. Mwai wanchito mukhoza kuapeza Dr. Yoko. Nambala yao 07805311215 098531215. Mukatero muyankhula nawo. Dr. Yoko amapezeka ku Kasungu. Ino amene muli ndi milandu ya ku court, amene mango mangidwa zosazwika bwinobwino, takapeza na Dr. Yoko. Ndipo kamufuna kubwezereseni achikondi anu anango kutawani mosazwika bwino, Dr. Yoko akuthandizani. Matenda asi makandi matsoka dathamangirani a Dr. Yoko kuti akuthandizeni. Amenewa ndi amene tu akutipasira programu yathu chigawo cha kumadzulo kuno. Let's see on the beat. Imali miti mwemwe hata ngolengeza kuti abusa awina kozi zonse zinagona satiwa takulitidwa munali kunyadira amalawi dauya maopita tukenani otiwa mose umuti zitola mani maulendo wakutiko lukumalo komano tadako kale takwelale kungolo njiko kunyanja ya njeri uyuyu simose watiba nifalawo akufuna tikafere limoti uyu nikaleta lomwe kose chikatere kunyanja mafumu achichewa gule wankulu uto akuti zinthu sizikuyenda bwino. Gule wankulu wafika pachipoda ndaula kuti bola pita mtalika amabwera amati musaja katatu simukuja katatu panopa amanama kudambwe antu mukasa njala kudambwe mati apita abwereso basi inu apita abwereso meneko Amalawi gule wankulu akuti kudambwe madzi auma, kudambwe ngati kwafika konoti madzi kuuma ndiye kuti zinthu zafika pofuta. Chigawo cha kumadzulo kuno Amalawi ndikufuna ndiyankhulenso chinthu china. Pali ma activist ena akumafuna kumatenga Amalawi ngati tsitsiru. Choyamba I want to congratulate Masauko Panda ndi gulu lanu kumangochi amene munapita pa ground kukapereka madandaulo anu. Ndikufuna ndikuthokoze nonse amene munapita kuma demonstrations kumangochi. Amasauko Panda ndikufuna ndikuyamikeni chifukwa chonena kuti inuyo simulalolere kutenga ndrama. Ma demonstration amene akhala kumalephereka akumakanjira anthu ena atatenga ndrama chamseri, anatenga ndrama chamseri kulibe stakeholder imene imachitika anthu akapita kumene kucha ndikumalandira kuma allowance.
koma anthu anapita ku stakeholder meeting anthu ndikukala ndira ma allowance sinamba zachitika kuti zimenezo. Ndikufuna ndikuthokozeni amasauko banda inuyo mwayima pa chilungamo mwapanga chothekera ndi anyamata akumakanjira komanso mangochi consent citizen brother Salo kuti ma demonstration ateke. Ndikufuna ndikuthokozeni kwambiri ambuya akudaliseni mwaonesa kunena kuti ino ndinu nzika yeniyeni ya kumangochi imene mmafunira boma la mangochi zabwino komanso anthu akumangochi zabwino komanso amalawi eni zabwino kumene muli amasauko banda ndi timu yanu yonse ndikuti congratulations chifukwa cha ma demonstration amene achitika lero. Ndimayankhula kunena kuti ndifuna ndichenjeze kunena kuti pakati pathu pali ma activist amene tikakhala tikumatenga Malawi ngati zisiru. Panali audio ina imene amayi amayankhula zokhuzana ndi azipani zotsutsa achipani chimene chikulamula komanso mkatikati mwawomo amayankhula zokhuza ma activist. Ndiro kumva chisoni kunena kuti kuli ma demonstration amene akonzedwa kunena kuti achitike pa 26 amene akufuna anthu akakamize auditing matimas menewa okhuzana ndi Malawi Electoral Commission. Malawi ndizomvesa chisoni madzulo ano ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti matemu amenewa sakuchitika. Matemu amenewa sakuchitika. Asangwani mwafurirwa komanso Kambanje amenewa apanga dongosolo lawo lonena kuti akufuna apasane ndalama zonena kuti ma demonstration alipereka. Ndipo Akambanje amoza Asangwani mwafurirwa kunena kuti magulu onse amene akupangisa ma demonstration gulu lina lililonse likufunika lipasidwe 20 million zimene zili za uchitsiru. Tisatenga Malawi ngati zisiru. Inonso ndikupempheni anthu amene mmathandizira kuti ma demonstration anthu achite muziona anthu onena kuti mwapasi. Ndikachingati kamene ka Edward Kambanje kuwapusisa Amalawi. Poyamba anapusisa Malawi osapanga ma demonstration. Ma demonstration Kambanje komanso anakoma samakhala ma demonstration. These two guys they are after money. Ndikunena pano Edward Kambanje wakula nyumba kunyambadweko. Edward Kambanje amatumidwa ndi Richard Chimwendo Panda ndikumapanga zake zopusa akapanga zopusa akamangidwa. George Chaponda mmathamanga kukayang'ana lawyer kuti akamthandizire Edward Kambanje. I want to warn you Mr. George Chaponda kunena kuti siku lina muzagwa mmavuto zinthu zopepera. Edward Kambanje amafuna azayuza anthu aku DPP. Ku DPP mukuyenereka kumsamala nyamatayi. Lero anamiwa ndifunanso ndikuchenjezeni musaononge dzina lanu. Ma demonstration amenewo inuyo olo musanyamuke kupita ndi ma demonstration abwino koma nzanu akukupeperesani akupita kukatenga ndrama akukauza kumeneko kunena kuti magulu onse amene akufuna kupangisa ma demonstration akufuna 20 million. Is it true kunena kuti inuyo a Sylvester Namiwa mwamuza Sylvester mwamuza Kambanje kuti akatenge ndrama ma demonstration alipereke? Ngati mukufuna Sylvester Namiwa kupangisa ma demonstration pangisani ma demonstration without Edward Kambanje ndi kuti ma demonstration amenewo achitika. Zofundo zomapusisa Malawi ife siti kuzifuna. Dziko la Malawi likuvutika ena tikupezerapo advantage ndikumakapanga zinthu ndikumakatenga ndrama. 20 million kuli magulu angati amene akupita kukapanga ma demonstration.
I'm betting Malawi pa 26 kulibe ma demonstration kubwera kumene kuzifukwa India apita kukapanga kuti stakeholder meeting zonse zimene zili kumeneko za fake. Malawi Electoral Commission atenga ndrama kupereka ku department ya police kupereka kwa DC kunena kuti ma demonstration amenewa asachitika. Sangwani ndi Kambanje amalemberana ma SMS pamene anapita ku pamene ananyamuka kupita ku office ya Malawi Electoral Commission kumene amakakambirana zoti akaone ku system ya MEC. Kambanje analemberana ma SMS ndi Sangwani. Asangwani kumamuza Kambanje mkati mwa anthu pamene akukambirana Asangwani kulemba SMS kunena kuti Edward Kambanje, when this meeting finish we need to meet. Zonse tikuziziwa ife tili nawo ma SMS anu onsewo. Satenga Malawi ngati zitsiro. Ndimafuna ndichenjeze chipani chija cha DPP sindikudziwa kuti kunkhota chikuchitika ndi chani. Kunkhota kumene kuko ndi kunkhota north kwa Richard Chimunthu Banda. Chimunthu Banda anachoka ku DPP koma akupezeka zonoti akumagwira ntchito ngati a DPP pamene iwo ali ku MCP. Sindikudziwa kuti pamene pamukupaona bwanji. Ndikupemphera mukhitho ndi gulu lanu kuti muone za kunkhota north kumeneko kuti ndi ndani amene akayimire ngati candidate wa DPP chifukwa Chimunthu Banda alowesako chibwana kumene koko omwe wa MCP omwe wa DPP munthu mmodzi kukhala ndi sipani ziwiri. Pamene ndikumaliza program yanga madzulo ano ndifuna Malawi ndikudziwiseni kunena kuti koti lagamula kunena kuti National Executive Committee ya Malawi Congress Party ndiyosavomerezeka inasankhidwa mosasata ndondomeko ndi malamulo a chipani cha Malawi Congress Party. Choncho tikunena pano chipani ichi maudindo onse amene anali a National Executive Committee atesedwa. Ngati mosaona akuima m'misonkhano ndikumanena kuti olemekezeka aucheni akungoziya nkhula zimene zozo mwamwambo. Ndipo ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti amene anali azisogoleri kumene kwa General Secretary achimwendo kumene koko kunali akuluakulu ena ngati asimbipiri panopa ntchito zawo zayimisidwa chifukwa chonena kuti
madongosolo sana chitike momveka mawa ndi nkuja muona ma newspaper akulemba ngani ndionena kuti National Executive Committee ya MCP yatesedwa koti lalamula kunena kuti kulibenso maudindo choncho kuchipani chimenechi kuli mgwedegwede ndiponso ndimafuna ndikudziwiseni kunena kuti ngani ya vice president ikuvuta so kuchipani chija cha MCP tikunena pano kuli maina amene akuganiziridwa kuti akhale vice president kuli Vitumbiko Mumba kula Akondwalina Nkhumwa kula Michael Usi kula Tupere Muluzi kula Catherine Gotani Hala maina 5 awa ndamene ali pa tebulo akulu aini yake achipanicho akuunikira kunena kuti kodi pakati pa uyu ndi uyu timutenge ndani kuti akhale vice president choncho Atupere Muluzi aja akukayikiridwa kunena kuti akhoza kuti kuchilanda chipani akhoza kupasidwa udindo koma kusogolo ndi kuchilanda chipani nde ali pa pending Atupere Muluzi aja imene ikimaicha MCP sio sewera naye choncho Atupere Muluzi akuyikidwa pa pending kuti mwina akhoza kuapa so vice president kapena ai akuaganizira Vitumbiko Mumba kuti apase udindo akuti chifukwa chonoti atata apereke udindo kwa Atumbuka ndiye kuti suzavuta kuti ubwereko malinga ndimene akuziwira ma tactics awo ndepa tebulopo zina limene anthu akuona kuti akhoza kuntenga munthu uyu ndi Akondwalina Nkhumwa chifukwa chonena kuti akunena kuti Akondwalina Nkhumwa ndipo vuta kuti angabwerere ku DPP chifukwa chonena kuti iwo machokedwe aku DPP olo atapasidwa vice president sangakhale ndi maganizo noti abwererenso ku DPP choncho ku MCP kuli mgwedegwede wokhuzana ndi udindo wa vice president vice president umene anthu amafuna kukautenga ukuso kumeneko kukhangatiso siku libwinobwino choncho Amalawi kunja kuno dziliko tiyeni tiziona ndi maso ake ngani ndionena kuti machine mathematic avuta ku Nigeria anthu sana endiko bwino kwavuta pomaliza ndinali ndi chenjezo ngati sindikupeza nambala ya munthu amene ndiye kuti ndikuyenereka kubwera mmawa ndi chenjezo limeneli limafuna lipite kwa mnyamata wa National Intelligence Service amene anayimbira anthu ena ake andale kunena kuti ine ndine Comrade Ntanywa ndili mchipatala ndikudwala amene ndibwera mawa ndipo lero ndakhala ndikumsaka mpaka ndampeza ndiye ndifuna ndikakumana naye ndimudula makutu wonse awiri chikhale chisanzo kuti ena asiye kundiseweresa mnyamata wa National Intelligence Bureau dzina lake ndikuwuzani mawa ndikupasani nambala yake ameneyo anayimbira andale ena ake kumanena kuti ine ndine Comrade Ntanywa ndikudwala ndili mchipatala ndifuna mundithandize thandizo nde mawa ndibwera ndi dzina la munthu ameneyi komanso nambala ya munthu ameneyi lero lonse ndakhala ndikumsaka ndipo anyamata ampeza akugwira ntchito ku State House amene ndipanga zonoti ndimpeze ndimudula makutu kuti chikhale chisanzo chabwino. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with
20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Ilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.